Chieina Proho Jishu Khristana ringkhalui khavai atam tharan, shitkasanga ithumli nawui kharumshimli kharum khavai atam samphang khangasakva vang ningshinaiya. Kala nali kharum khavai mi kachungkha rākachipaira kho. Kala ithumang maningla kha Avā kazingramwui kazingraobing thingthingla chihorāmida rāngarummilu. Kala nawui Manglā Kathara shim hi pem ngasakmilu. Kala arui ngathor nawui raona manglāwui athā yaosang khavai ngarānping haira. Yaosangki kaji athā manglā kachivali tāshungmilu. Kala kharum ngathor hiwui kharumwui kasāsā khavāva saikora hi Prohowui ming tekmatei khavai ngasāranu. Ngathorwui program ngarānkahai mathang mathang zatvā haoranu da Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sānei. Amen. Hallelujah. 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 Seihā kasā atam khuikākhavai sāsei, seihā sākhavai maram pathang mathang hāngmikhavai sāke. Katei masāvāranglaga, arui ngathor rimeikapta ishi leida khaleiya yaron ngalābingwui vang seihā sāmikhavai sāsei. Chieina leida khaleiya, arui service li ngarumda khaleiya youth bingna kachichāwui kharei pam chieina seihā sāpaikhavai nganingkāmikhavai kaponei. Youth bingna nathumwui vang seihā sākhavai sāsei. Chieina khayākashina nathumwui khalei pam chieina khanganingkāmilu. Bible tuipam akha pālaga seihā sākhavai sāsei. James chapter 1 wui verse 17 chi pāke. James chapter 1, verse 17. Kaphā lemmet kala thāda khami saikora hi atungshongwui eina katāsera. Hi akala thāda ngacheiung ngacheikhava makhalei kazingramwui kahor Avāvawui eina kharāna. Shākhuikahai saikorali sokmi ngasāranu. Ina khonshokta seihā sāke, nathumna nathumwui pokhangai chi pokhuilu, kala kateibingnala pomingai chi honda kachichāwui kathuka wuklung eina pomikhavai kaji hi yaruili chingtheinei. Seihā sāsei. Semthang eina, sāthang eina mungkhavai kaji hi Varivara nana yarping mikahainei. Aja yaron ngalā akha sāda mirin nganingshap atam hili zimik kachāng sirawui kahor thāda horlaga, machi china hanli ngayam kasak, kashak kazāli ngami khangasak chithāda mapung phālāk eina ringkhangayiya mirin, nali yangkakā chimang eina athumna ringda khalei chiwui vang masotmiya. Masot saikora chi nawuinei, khuimida sāpaimilu, naming tekmateiranu. Okathuili ringrumda leilaga, okathuiwui khangachāna da mahānghaila, kha okthuida leilaga na khipākhala kaji hi chitheida ringda khalei hithāda, khanao eina tangda nganingkā kashapa yaron ngalā, avava ngasākhavai Proho, arui ngathor